Cavuti vuravura tiko qo na COVID-19, sogosogo tu na kena boda. Kila ni da sarava tu ga na news, da rawa ni rogoca tu ga ni vola itukutukutaki. Au vakabauta ni o iko e dua ka o sotava tale tu ga na dredre qo, me vaka ni o tiko e dua na vanua tani, sogo tu na boda, rau tiko ya nomu vitinani. Rawa ni so tale beka ga rau sotava tiko na veika o ni sotava tiko, au kila ni au na sega ni rawa niu cavuta se vakaivei tu na kena, na ka eda lako curuma ena veisiga, au kila ni na veiqiriti na ka vaka. Cava beka dua na ni rawa ni talanoataka mada ga na dredre o iko lako curuma, vaka e dua na gonevuli, ena dua na vu, tu ena dua na vanua tani, ka qai o sotava tiko na leqa oqo, na kena sogo tiko na boda, na leqa ni veitosoyaki, ni sucu lailai tiko rau na vitinani mai vale, o Ripa tale ga nomuni gone yalewa, o tinai o Ripa. Au kila ni ratou na qase, vaka ni tukuna tiko, rau rogoca tiko na nomuni vakamacala, ni kemuni ni sema voleka sara tiko e nomuni matavuvale. Ni rawa ni wasea wale ga na dredre ni lako curuma, kei na so na veika o iko vakayagataka, se so na vanua iko lakova, e vukei iko mo rawa ni o cope, mo rawa ni o cope kina, e? Nomu coping mechanisms, me rawa ni vukei iko mo lako curuma tiko na gauna dredre oqo. E dua tiko ga na watiqu. Marama ni Saueke, Gau. Rua tiko noqu gone yalewa, dua yabaki 2. Dua sa qai vula 3 ga na macawa sa qai vanadakui ga qo. Sega ni rawarawa na tu veiyawaki. Ko na sere ko lagata o Jale Mareu, e. Tu veiyawaki e rui dredre. Sega ni ka rawarawa dina. Au calata ruarua tu qo na nodrau sucu rau noqu gone yalewa. Matai o Ripa yabaki 2. Voleka ni yabaki 3 tiko qo. Au tu mai Japani sucu kina. A lako ga ni a vula 3 toka koya, dua ga na vula vata kei rau noqu vitinani, sa vuka tale mai noqu mai vuli, 2018 i Australia. Oti ya, au a sa yalataka tu vei na marama na watiqu ni na sega ni calata na karua ni rau gone yalewa. Rau sa lai sucu tale, rau gole mai, mai dua na yabaki ke, lesu tale i Viti. Au tukuna, rau lesu tale i Viti, au na lako yani, au na donumaka na karua ni nodaru gone yalewa. Au qai calata baleta na COVID-19, sega ni rawa ni cakava kina dua na ka, baleta ni sa tu ga na ituvatuva ni Kalou, au rawa ni cavuta e unfair, mosimosi, matai ni ka, na Kalou, e, masu. Ya na ka au dau cakava, kevaka au sa nanumi rau kina na noqu, ratou kina na noqu vitinani, se au vakanananu i Viti, au gone duadua mai neitou, voleka vei marama na tinaqu. Marau vakalevu ni tiko na bula ni masu, ko na talevoni ko on tu ga 24/7. Qai tiko tale ga na technology na gauna qo, e. Qiriti, au rawa ni raica tiko na marama na watiqu ena vuku ni FaceTime, na WhatsApp, na Messenger, vosa kina vei rau noqu gone yalewa, au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Kena katolu beka, ka au rawa ni cavuta, au vakaogai tu e levu na ka, e. Au sega ni tamata au tiko meu dau tu ga i vale. Au dau na taleitaka na veimaliwai, e. Very social person. Au qito tiko. Baleta na gauna au qito kina, au guilecava taucoko kina na ka taucoko, na vuli. Sega ni rawarawa na nomu, na vuli torocake. Ya na ka au cakava. Au lako lai qito, lesu mai na qito, keimami lako na pub. Gunu ira na gunu, keimami gunu tale ga, gunu bia tale ga, ginger beer, keimami na gacagaca voqo. Ya na ka au cakava tu meu vakaogai au tu kina, e. Oti ya, na lotu tale ga, au lako tiko lai lotu, dua na valenilotu lailai, au qiriqiri tiko kina, au lagasere tiko kina. Ya na veika au vakavinavinakataka na Kalou ni solia vei au e dua na draki ni bula meu rawarawa kina noqu veitalanoa. O rawa ni biuti au i Idia se Japani, au na bula kina baleta ni rawarawa na noqu dau veitalanoa vata kei ira na lewe ni vanua. Dina ga ni tu na barrier ni veitalanoa, na veivosaki se na communication barriers. Io, ena rawarawa ga, dua ga na ka ena spark mai me rawa kina na veitalanoa. Dua tale ga na turaga tiko qo e dau vakaogai au. Vakaogai au vakalevu, e. Vakaogai. Vakaogai au vakalevu ena vuku ni lako mai, tiko na veiwekani, tiko o ratou na Fijian community ena tauni au tiko kina. Caka tu na gunu yaqona, dau lai dabe na sigidrigi, na veika taucoko au, e vakavuna tu na noqu, meu kakua ni vakasamataka kina levu na ka ena vuku ni osooso vakavuli se vei iratou mai vale. Vakatale kina na vakukua yago. Lako mai vaqo, au kila ni ya na veika au tou vakayacora. Au vinakata ga meu vakasalataki kemuni na tiko tani mai, o vei kemuni na wekada veiqaravi tiko ena vuku ni peacekeeping, e. Mai na vanua ni tiko mai kina, na ovisa, se o cakacaka, se o qito tiko, tiko tani mai Viti. Kevaka o sa mani sotava so na dredre, au kerei kemuni mo ni wasea vei dua na wekamu, e. E voleka vei iko, o kila ni maroroya na talanoa, tiko tale ga e so na vanua, o kila ni dau mai tu vaqo, e dau dredre vei keda na wasea ena vuku ni noda itovo, ni o tagane, kila o iko tamata kaukaua, sega ni rawa ni o wasea, ena vakaraitaka ni o iko tamata malumalumu, sega. Au via vadruka, au valasuya na vakasama qori, e tu vei keda. Wasea na nomu leqa, dina ni tiko na Kalou, au dau cavuta, au masu veisiga, au kila na bibi ni maroroya na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ia, e tiko tale ga na tamata e bless-taki iko na Kalou, mo wasea kina. No man is an island. Koya au dau wasea, kevaka tiko noqu friend, keirau veiwasei. So mada ga eso ra sega ni dau veitalanoa vakalevu. Ni o ko kila ni Kalou e bless-taki iko na tamata qori mo dau wasea kina na nomu leqa iko sotava. Baleta ni dua na ka levu na vakasama, e. Au na sa leqa kina koya, au rawa ni lako ga mai ke, au lade na savu qo. Se o kunati au, e. Baleta niu sega ni wasea na noqu leqa, e. Na Kalou e tiko, io, na ka Kalou tale ga e bless-taki keda, au sa cavuta rawa tiko. Ira na noda friends, o ira na dua beka na wekamu, nomu momo se iko kila ni maroroya na tuberi talatala, na tuberi iko, ni vakasalataki ena vuku ni dredre iko sotava tiko, mo wasea vei ira. Na vale.